ภะคะวะตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทธัสสะรัตนัตตยัสสะวันเตมิตูลเปรปังคมยัมปะอมจะ ธรรมลังกะเราสมเลิกหัดประนมกำบังอังเจลีนมัสการกราบถวายบังคมจำปัวประจุมใบในพระรัตนตรัยดาวสกไดกรบเก่าไกรเชรัตลาสับสับกาสมทวยสกไดรับอานจมวยลมจ่ารุนเจนลาในเติมทูสบายเปียเปียดมาปีปฏิไทยไม่ทำไมในกองจิตธรรมานี่เห็นอม ได้สายตาประจุไงมนทามีนเปียทงวนไปจูนปีปฏิสไรลังกามาได้ทมาประจูนเตอรียนนั่นตันบานเรียนพร้อมก็ชื่อทงวนได้เนี่ยนั่นไงโรแต่ได้จอลงอมนั่นไงไอ้ดาวเลิฟเชียบาลทูไฮในประเทศไทยมาสมราในขมายสั้น เรียนในจิตไทยสรุลประทานอย่างนาอย่างนาประจุนตะไทยเวงแล้วเมนเปลนิบนมาดับโทได้สมจำรันโปรเยียดโยมบาสะบาสกาหลุกเยหลุกตาต่างอ้อเตียนเดียเทปใดมิจฉาบนในขนมปิธีบนกระเทนเตียนได้หนึ่งตรึงหายใจปี เกหัดฮานบาสะนิวยืนนะโยมยืนเอาโบสัตถุให้บาสิกามีวนนะโยมเอาจิตคเนียบ่ในภูมิจักรไรคุมจบวารีสระปนิตเปรคติมินเจกนะกรรมธีบอนนี้คือสูตรมวนสำแดงโทในไงปรามโรยไงตึดไงนี่ ไฮสุชนะมเมสัปปะสะปุตตะสกราชปีปันปรำรวยหาสปรำบุญตรึงไงตีมุ้ยไขวิจิกาชนะปีปันดับรำกนาไอหนึ่งตรึงไฮองกตเนตินไงไอไอเนี่ยดามบ้นโลกนิวยืนโลกเยมีวน โลกดุจมุยเนี่ยใส่มีลมอองรวมถึงบทน่ะนั่นเองให้โลกกลายโตเนี่ยใส่สแกนบุเลนชั่วโมงน่ะชั่วโมงโตนั่นชั่วโมงขมายเนี่ยโตน่ะดาวบุเลนเนี่ยสแกนบุเลนนี่ชั่วโมงไอ้ขมายไหนอ่ะขมายไหนอ่ะขมายไหนน่ะสมานชั่วโมงกุยน่ะ ให้โลกกลายเป็นเนสไรศกดาวิดพร้อมถึงบทมาอ๋อฮะน่ะให้โลกกลายจุมรัตเนสไรศกเรศามพร้อมถึงบทไทยน่ะพญาตะลุยเมานะน่ะโกนคลาเนอร์มเรศธรรมเทศนาไอ้ปนมันบานเมาเต้ครูนุ่งพญาตะลุยเมาเต้ไอ้โลกกลายจุมเรียงนี่เมียนชั่วจุมเรียงได้ แหน่เนี่ยใส่คำสุเพื่อนพรมถึงบดโลกอ้วนนัดเนี่ยใส่กลายเตียวพรมถึงบดน่ะตุ่มเตียวนั่นไงเนี่ยโลกกลายเบรสไม่เนี่ยใส่เรียมสายพรมถึงบดโลกจินบุญชาเนี่ยใส่กลายจันตีพรมถึงบดไอจังกรอยนี้กัญญากลายมลิรูด นี่บานขมายเมนเตนะมลิรุดนี่จังสมจำรานโปเนี่ยได้อันมีนชั่วนั่งถึงออกนี่นะยันเดี๋ยวบานชูรูมในขนมปฏิบัติบนกัตเทนเตียนใบนี้ทมาจะลองเพลย์เนี่ยยังได้ทราบวางโปรนั่งกัตถามตัวมุกบนไงมุนไอ้บนไงมุนเราจบนั่งเป็นเมียนชราในทมาไงมุนเตนเราเพลย์หาสับ เอาหามวยน่ะก็เตาเพลาหามวยเตาดอลพนมอ่ะ
tàu cái lạnh cái chị đây em khơi như rồng bón nè ấy có tê màu tháo tháo nâu chật à thì cà là than là cổ bà sọc nực bè ở bên màu bình màu sao mến bay cái lạnh nè đành thua ấy, ngày nít bật mấy nơi mà lại buồn mấy nít nơi ôm bờ ấy nít trong cày kia nè trong cày kia bàn sầm đai chạy chun nhiệt nhôm bột bò là sẵn lư thế nhiệt nhôm lư gọt nè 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 miền côn micro mũi nơi hàng khăn ông nè nè cùng ấy nâng lư tới nơi cày nó thì nè bàn micro mũi nơi của cụt làn chưa là hột mà nơi nông tiệt ấy micro thông lư mình đó miền micro tôi nào nè cái này chẳng có bao nhiêu nhầm cả na tham ăn nương sầm đai thôi ta mà đòn tiệt tôn riêng cái thân nương ấy cái thân là tiền đấy chỉ tiền sầm khăn được nông vị này mình chỉ tận được chồng thứ còn phơi bàn thế nhận nhầm cái thân đi dù nhận nhầm tình mới ta cái thân là tiền lắm ai phơi bán khai na khla nhiệt nhầm nè nè bẹ cả đa khai à sốt nâng bẹ cả đa khai cả đặc chẳng rập bị ngáy mười rối khai à sốt tật to nâng ngáy đập rầm cát khai cả đặc nè đập rầm cát nâng bình báo được như thế nè nè chẳng cái thân ấy chia ca là tiền nhiệt nhầm chia tiền mui đại ba sọ ba sĩ ca đầu dây lục ta nấn thôi nấn cứ tham miên pê miên về lìa mình men thả tê khai chạy cồn nhà lui bị thay màu bị mờn ba ở thôi cả thân thư ca tới nhóm khai chạy nữa ca tới hiện được thôi cái thạch cuột vào đó rồi nè miền nát thôi cả thân khai chạy nữa khai bị xa có mình ban khai chê có mình ban khai ná có mình bán ban là khai pi nâng đây cứ khai sốt ngày mà rối từ từ lần ngày đập làm ca khai cật đặc cái là chân ban bẹ cật đa nông khai sốt khăn rồi nốt nâng bẹ cật đá khai cật đặc khăn khăn hơn nâng nâng chia ca là tiền nâng chân là nhiệt nhôm nâng nực chân thà ban chỉ miên nhiệt nhôm phục tực phục đầy nằm khne hai cả thân nâng đời xa chẳng đời xa thật cả thân nâng mình nghe ban thư tề hãy bần dây bị vật tự tiệt vật mũi tự tu cả thân ban tay mà đòn tề nồng ngày nào mũi cũng nọt hai chỗ tớ nâng hay cùng chọn ban lùi kế của họ kê thầm tân ban hai chỗ tạm tức hai chỗ hai nó có mình bàn này miền vật là cái thân hai chùa hơi hay là miền đẹp miền sạch thiê kì màu xù thật đấy con miền cái thân hai chùa lên nơi thành đầu tế nhộm nó có họ được mình có họ nhận nhộm có họ bạn rối cái hai màu mà đòn tiền đó là một bài ca rương sẽ bỏ đồ nào cọi cột tại bọt trường bọt đáy rồi khơi sờ bọt đông tràn bế cửa xua tới tham mạch bàn đất sờ bọt đông tràn mất thì cún mền xua lốp xua nẹp xế nẹp xế viêm đăng rướng thắng cái thân hai màu mà đo ngày mụn bạn bảy giờ đường nữa chẳng vật nó cái thân hai màu ha là hai rồi mà đo từ hai là bài ca từ nước màu vì ấy màu vì dương nó vì ọt kịch rương rương vị này tạm biết cả thôi cả thân là tiến đấy chỉ tiến được nông vị này nên à chỉ cả ăn được cua được nông thì cậu sáng để lục quang chạm vào xa được nông vật nô nô nè được nông cả chạm vào xa được nông vật nô nô cứ lục miền sét cái này cứ lục miền sét cả cung ăn đồ mua từ nơi cả thân đầm bay ban nơi ăn thì xong nhiệt nhộn
rừng đăng chẳng hay đào tài dân vì ọt kết rừng vị này dân kết tài rừng đồ la nè đồ la mên mình ọt kết tế vật ná có co sang đây vật ạ thma nó có co sang đây mên thà tới thật luôn ai nhưng mình trâu ca đồ la thì chồng dây thà vị này cứ vị này đồ la cứ đồ la nên rừng ca đại dương thư bốn nó dương trong ban bốn mẹ nói nhận không bây giang đại lệ băng mình chết nực nông lục này đằng thà vật thụ ấy thế nhóm đằng thế nhóm tì mũi bị chăn bê bị chăn bình vuông rư cỏ bây cát buôn ca to tư nâng nhận nhóm chanh bị tia tư rư cỏ nâu tờ bô tia hay tư cỏ lê mơ tờ lơ mê dây tư khơi bị chăn thế nhóm thời miền lệ này na bán đấy phải chăn nâng ạ à tê lệ băng mình bán tê tì bí bê hạt tật cứ mình ai lệ băng lệ na bán tê để rẻ màu hết cứ khơi hai đau tử tì bay nâng cứ cà bật cùng để đăng thế dù chạp tê cùng để đăng thế nâng ạ chân bán bê sở ma xam phút bảo ông xâm đai thà vật thụ bày giang được nông lộc ni đại lệ băng mình bán dù lệ băng mình bàn dù nó cứ tì mũi bị chắn tì pi bị ạt tật tì bấy cà tật cứ lệ băng mình chết tề dương ai của họ nữa để tì bán phần tai dương mình ai của họ luôn ai bàn tề mẹ nói nhóm đừng à dân vị này cứ vị này vậy vậy đại lai xì nên có thôi rằng nào xong cu tự tạm đừng tới đừng bấy ơi Phật Phật Tử Sa Sơn này dường này miễn thiệp rung rương đi chùm ràn. À lời này thầm mà mình nói về bị cà bọc cái thần nâng cư dựng đằng hơi thà miễn trăm tay mà phê bằng bốn tháng ngày tê. Cứ rõ bị tháng ngày mới rối khai ở sốt tật to lần tháng ngày đọc rằm cát khai cả đặc. À lời này dây bị vật thấu cái thần. Dân bọn cao bị kịch thân đó dân trong bậc kênh ấy lúc ở ba ná là ngay bậc kênh cần tên bậc kênh khăn ơi bậc kênh kre tụ cầu ấy chan năng là pri ấy nên cứ ban kịch thân của ba này bằng tế vật thụ đôi ban riêng rộp khăn lớn đó mình mến chia vật thụ kịch thân thì bà dân riệp chom nông ong gật thân vật thụ nâng chế bò rạc khá gật thân rưỡi có bò rạc va gật thân tại bên dưới bì vật thụ gật thân mình tại bầy quật dân nhôm đăng ấy tới bầy gật thân nè tì muối bằng nè trâu lệch muối ôi vật tụ tì bí chế bù tì bấy xong gật đầy nâng ạ ở chăm á nè thư gật thân á đang á thì muối bóng nè bóng là tham sát liễu nè à chân khang nóng rồi nè à nhôm thao sập bột đó nè à cua bị lớn ấy cái hao chụp po nè hay muối tiết sang cái đây để tạm để dừng khởi lục đạn chiềng xma tròn vật tập quân bị cào nâng nâng vật thụ bay nâng chia vật thụ gạch thần nè chia vật thụ cả thân hai dừng nhẹ thôi cả thân nâng dừng trâu đằng hãy cao vì nâng nè cao vì nâng mình nơi cần tê lấy nâng chia bò ra qua cả thân thế mình ai vô cần tê nâng tử ôi lô cao krong cả thân ban thế cứ miên tê bóng chia bố sang cả đầy nâng hãy vừa tham mình miên cổ tầng bay tê tê mũi cỏ bàn là ngày mũi của ban thấy bên mình tan ban cắt đây từ tiết cọ ban tiệt để nông vị này nước lục sầm đai tham vật thụ đây trời về để nông cà về sầm buột thoại sẵn đầm bay sẵn